La luna descendía sobre los templos de Tenochtitlán como un ojo cansado que no lograba cerrar. Los sacerdotes hablaban en susurros, y el aire olía a copal y muerte. En lo alto del templo de Tlaloc, Itzcoatl contemplaba el lago que brillaba como ira viva en la distancia. ¿Por qué el agua devora a los nuestros?, pensó. A su lado, Teyocoyani levantó su báculo y señaló hacia la oscuridad. El lago no mata, recuerda. Dicen que bajo su superficie hay voces, ecos de los caídos que aún no aprendieron a morir. Una profecía despertaba, y el imperio no podía ignorarla. En la niebla, una figura se acercó. Xilonen, sacerdotisa del agua, portando una ofrenda de obsidiana. Sus ojos reflejaban temor y conocimiento antiguo. «Capitán», susurró, «Tlaloc ha hablado. El agua pide sangre». Y así la noche enmudeció, porque cada gota que cae sobre la piedra trae consigo el recuerdo de los que se hundieron sin regresar. El amanecer llegó sin pájaros. Los sacerdotes callaban mientras los tambores golpeaban un ritmo lento, como si midieran el pulso del miedo. Itzcoatl descendió del templo con el rostro cubierto de ceniza. «Iré al lago», dijo con voz firme. Nadie respondió. Xilonen le ofreció un talismán de jade en forma de lágrima. «No temas al agua, tema al espejo». El viento trajo consigo el olor a tormenta y hojas húmedas. Desde lejos, el lago parecía dormido, pero en su centro, un leve remolino giraba sin descanso, como un ojo que nunca cierra. Mientras los guerreros preparaban sus armas, Yao Te lanzó una carcajada. ¿Temer al agua? Prefiero morir bajo el sol. Pero su voz temblaba. Teyocoyani bendijo la expedición, su báculo golpeando el suelo 3 veces. Xilonen observaba en silencio, con lágrimas que no eran del miedo, sino del destino. Itzcoatl montó su canoa y miró al horizonte. En el espejo del lago creyó ver algo moverse, algo que respiraba. Las canoas se deslizaron sobre el lago en silencio. El agua era espesa, casi viva. Cada remo parecía hundirse más de lo debido. Itzcoatl sentía el aire más frío a medida que se alejaban de la orilla. De pronto escuchó un susurro bajo el agua, como si el lago murmurara su nombre. «Itzcoatl». La voz era suya, pero venía de abajo. El sol desapareció tras una nube oscura, y la superficie se volvió un espejo perfecto. El capitán bajó la mirada. En el reflejo, su rostro ya no era el suyo. El viento sopló con fuerza, y las canoas comenzaron a balancearse. Yao Te gritó: «¡Algo se mueve ahí abajo!». Las aguas se abrieron apenas, y un murmullo profundo, como un lamento milenario, llenó el aire. El espíritu del lago emergió entre bruma y relámpagos. Itzcoatl intentó alzar su lanza, pero el reflejo del agua se elevó, imitando su gesto, y entonces lo comprendió. El lago no estaba viendo, estaba recordando. El sol apenas logró atravesar la bruma. Las canoas se adentraron en el corazón del lago, donde el agua era más oscura que el obsidiana. Xilonen guardaba silencio, los labios moviéndose sin sonido. «No remen contra la corriente», dijo finalmente. Pero Yao Te le rió. «¿Qué corriente? El agua está quieta». Entonces el viento se detuvo, y el silencio fue tan espeso que dolía. Itzcoatl sintió un peso en el pecho, como si algo bajo el agua lo observara. El reflejo del cielo comenzó a temblar, y en él las canoas parecían moverse solas, sin manos que las guiara. Una sombra cruzó por debajo, y el agua dejó un sabor metálico. Los dioses no dormían. A media mañana, el calor se volvió insoportable. El aire olía a cobre y a flores podridas. Itzcoatl sintió su piel arder, aunque no había sol. «El lago respira», murmuró Xilonen.
mirando el agua. Un remolino se formó lentamente alrededor de la canoa y un sonido grave vibró en el aire, como un tambor lejano. Yaut al-El lanzó su lanza al centro, pero el agua la devolvió, lanzándola de regreso a la superficie. No es agua, dijo Teyocoyani. Es memoria líquida. El viento cambió. Las montañas desaparecieron tras un muro de niebla. Ya no sabían si avanzaban o el lago los movía. De repente, un grito rompió el aire. Una de las canoas se volcó, tragada por el lago en un solo movimiento. Los guerreros restantes miraron horrorizados, mientras burbujas subían a la superficie. Luego nada. Itzcoatl saltó al agua intentando rescatar a sus hombres, pero sintió algo tomarlo del tobillo. Algo frío y humano. ¡Suéltame!, gritó, pero la mano lo arrastró más abajo. Xilonen se lanzó tras él, su manto azul ondeando en el agua. Logró sujetarlo y ambos emergieron jadeando. No era un cuerpo, dijo ella temblando. Era una sombra con tu rostro. El grupo logró llegar a una pequeña isla en medio del lago. No había pájaros ni árboles, solo piedra húmeda y cráneos antiguos incrustados en el suelo. Teyocoyani se arrodilló, tocando una inscripción tallada en náhuatl antiguo. Aquí fue sellado el pacto del agua, dijo con voz quebrada. El imperio prometió sangre a cambio de lluvia eterna. Yaot-El escupió al suelo. Mentiras de sacerdotes. Pero Itzcoatl lo miró con ojos vacíos. Entonces, ¿por qué escucho sus voces? En la piedra, las grietas parecían sonreír. Esa noche el lago habló, no con palabras, sino con ecos. Las aguas golpeaban las piedras con ritmo humano, como respiración. Xilonen despertó de un sueño, empapada de sudor. Había visto el rostro del espíritu del lago sonreírle bajo la superficie. Él me llama, susurró. Itzcoatl la tomó de la mano, pero ella apartó la mirada. Si no le respondemos, todos moriremos. Un resplandor azul emergió del centro del lago y con él un canto antiguo, imposible de comprender. Los dioses estaban despiertos y ya no eran pacientes. El amanecer no trajo luz, solo un resplandor gris que hacía parecer al mundo un sueño moribundo. El lago estaba quieto, pero bajo su superficie se movía algo, como si respirara. Itzcoatl miró el reflejo del agua y vio su propio rostro, pero más viejo, con cicatrices que aún no tenía. ¿Qué ves?, preguntó Xilonen. A mí mismo. ¡Pero muerto! Teyocoyani golpeó la piedra con su báculo. El lago muestra lo que ocultas. Cada alma que entra aquí debe enfrentarse a su espejo. Yaot-El se apartó, riendo nervioso. No temo a mi reflejo. Pero cuando miró al agua, su risa se quebró. Allí estaba él. Sí, pero con los ojos vacíos y el pecho abierto. Tou. Las aguas comenzaron a cantar, no con voces humanas, sino con un murmullo profundo, como el de miles de huesos rozándose entre sí. De pronto, el lago se llenó de figuras translúcidas, guerreros, sacerdotes, madres con niños en brazos. Todos caminaban sobre la superficie, ahogados en un eterno intento de salir. Xilonen cayó de rodillas. Son los nuestros, los que ofrecimos a los dioses. Itzcoatl sintió el corazón detenerse. Reconoció entre ellos el rostro de su hermano, perdido en batalla años atrás. ¿Por qué?, murmuró. Teyocoyani respondió sin mirarlo. Porque ningún sacrificio se olvida. Esa noche, el fuego no ardió. Los guerreros encendieron antorchas, pero el viento las apagó una tras otra. Itzcoatl soñó que caminaba entre los muertos. Cada uno lo tocaba al pasar, dejándole fragmentos de su memoria,
la madre que lloraba, el niño ofrecido, el sacerdote que reía. Despertó sobresaltado, empapado en sudor. Xilonen dormía a su lado, pero en su sueño murmuraba un nombre antiguo. Ate-ele-ti-ente-colotl. El viento repitió el nombre 3 veces. En el lago, una sombra se movió. El amanecer trajo sangre en el agua. Los peces flotaban muertos. El aire hedía a hierro y miedo. Geotil se acercó al borde y vio su propio reflejo hundirse sin moverse él. ¿Está vivo?, susurró. De pronto, la imagen del agua sonrió. Una mano líquida emergió y lo sujetó del cuello. Gritó, luchando mientras Itzcoatl corrió a ayudarlo. Teyocoyani alzó su báculo y el reflejo se deshizo en mil gotas. Yaoeletiel cayó de rodillas, jadeando. «Nos está probando», dijo Teyocoyani. «Solo los puros pueden mirar, sin ser tragados». Nadie volvió a acercarse al agua. Esa noche, Xilonen caminó sola hasta la orilla. La luna se reflejaba perfecta, redonda y blanca, como un ojo abierto. «Muéstrate», dijo al lago, y el agua obedeció. Una figura surgió lentamente, idéntica a ella, pero con los ojos negros y la piel azul. «Yo soy la que quedó», dijo el reflejo. «Tú eres la que huyó». Xilonen retrocedió, temblando. «No. Yo soy la guardiana». La figura sonrió. «Entonces recuerda lo que guardas». Y el agua la envolvió. Cuando Itzcoatl corrió hacia ella, solo encontró su manto flotando, aún tibio. La tormenta llegó sin aviso. El cielo se partió en dos, y el trueno pareció nacer dentro del agua. Los guerreros encendieron antorchas, pero el viento las arrancó de sus manos. Itzcoatl buscaba a Xilonen, gritando su nombre entre la lluvia. «Xilonen». Solo el eco respondió. En el centro del lago un resplandor azul latía como un corazón. «El espíritu despierta», murmuró Teyocoyani. Yaote-él cayó de rodillas, empapado, temblando. «Esto no es de los dioses, esto es más viejo». El agua comenzó a elevarse, formando columnas que giraban alrededor de la isla. Entre el estruendo, una voz profunda habló desde el lago. «No recuerdan, pero yo sí». El agua subió como si el lago respirara furioso. Los guerreros gritaban, pero sus voces eran devoradas por el viento. Teyocoyani alzó su báculo y la lluvia se detuvo por un instante. «Escucha, espíritu antiguo, el pacto fue cumplido». Pero una carcajada retumbó desde las profundidades. Las olas golpearon la isla, llevándose cuerpos y antorchas. Itzcoatl sostuvo al sacerdote mientras la corriente los arrastraba. «¿Qué quiere de nosotros?», preguntó. «Recuerdo», respondió Teyocoyani antes de que el agua lo cubriera por completo. La isla desapareció bajo el agua. Solo flotaban restos de madera y hueso. Itzcoatl nadaba desesperado, arrastrando a Yaote-él hacia una roca. «Sujétate». Pero Yaote-él tosió sangre. «Déjame, el lago quiere lo que le debemos». Y antes de que Itzcoatl pudiera detenerlo, Yaote-él se soltó, dejándose hundir lentamente. El agua lo recibió sin sonido, sin burbujas, sin lucha. Solo un destello azul marcó el lugar donde desapareció. Desde las profundidades, un murmullo ascendió. «Uno recordado. Falta otro». Itzcoatl tembló. No por el frío, sino porque comprendió. La tormenta cesó de repente. El silencio cayó tan pesado que dolía.
Solo el sonido de gotas cayendo desde las rocas interrumpía el vacío. Itzcoatl vio a Xilonen flotar cerca, inconsciente. La tomó en brazos y la llevó hasta la orilla. Su piel estaba fría, pero respiraba. Cuando abrió los ojos, su voz no era la suya. «Tú no debiste venir». Él retrocedió asustado. «¿Quién eres?», preguntó. «Soy el agua que olvidaste. Soy el espejo que los dioses rompieron». Su rostro cambió. Por un momento, el reflejo del lago habló a través de ella. Teyocoani no estaba, solo su báculo flotaba, girando lentamente sobre la superficie. El lago se calmó. Las aguas quedaron quietas, como si nada hubiera ocurrido. Itzcoatl, exhausto, observó el horizonte. Xilonen se incorporó lentamente, su voz ya suya. «Él ha tomado a los que debía». «¿Y nosotros?», preguntó Itzcoatl. Ella bajó la mirada. «Nos ha dejado vivir para recordar». En el agua, una última burbuja estalló, dejando un pequeño resplandor que se extinguió al instante. Desde las sombras del fondo, algo los observaba aún. El lago no perdona, solo espera. Ponto Unti. El amanecer llegó rojo, teñido de sangre y silencio. Las aguas se habían retirado, dejando sobre las piedras restos de plumas, huesos y máscaras rotas. Itzcoatl caminó entre ellos, con los ojos vacíos. Xilonen lo seguía, sosteniendo el báculo de Teyocoyani. «El espíritu aún no duerme», dijo. El aire vibró y del centro del lago se alzó un resplandor líquido que tomó forma humana. «¿Quién llama al que recuerda?», preguntó una voz profunda. Itzcoatl cayó de rodillas. «Soy hijo del imperio», respondió. «Venimos por los nuestros». El espíritu del lago rió, su eco multiplicándose. «Los tuyos están conmigo, y tú también lo estarás. Cuando el agua te reconozca». El espíritu avanzó sobre la superficie, cada paso formando ondas perfectas. «He esperado siglos», murmuró. «El pacto fue roto cuando los hombres dejaron de recordar mi nombre». Itzcoatl intentó hablar, pero el aire lo ahogaba. Xilonen apretó el báculo, y una chispa azul surgió de su punta. «No todos olvidamos», dijo. El espíritu se detuvo, inclinando la cabeza. «Tú eres la guardiana», la que quedó cuando el reflejo fue sellado. Xilonen asintió, temblando. «Si pides vida, toma la mía». Itzcoatl gritó, negando con la cabeza, pero la voz del lago se alzó. «La deuda será saldada con pureza, no con fuerza». El lago comenzó a girar lentamente, formando un círculo luminoso. El agua se alzó en espiral alrededor de Xilonen, que cerró los ojos. «Que mi sangre calme la memoria», susurró. El espíritu extendió su mano líquida, tocando su frente. El aire se llenó de cánticos antiguos, lenguas que ni los dioses recordaban. Itzcoatl intentó avanzar, pero una barrera de agua lo detuvo. «¡No!», gritó. «Déjame tomar su lugar». El espíritu lo miró. «Tu alma está manchada de muerte. La suya, de fe. Solo la pureza puede cerrar lo que los hombres abrieron». El agua la envolvió por completo, elevándola al cielo como si ascendiera dentro de una lágrima. El remolino se detuvo. Xilonen ya no estaba. En el aire quedó suspendida una lluvia fina, luminosa, que descendió lentamente sobre el lago. Donde caía el agua se volvía clara. El espíritu habló una última vez. «El pacto se cumple. El ciclo se cierra». Su voz se desvaneció como el eco de una campana sumergida. Itzcoatl cayó al suelo, llorando sin sonido. Ella no debía morir.
murmuró, pero en su corazón sabía que su sacrificio había devuelto el equilibrio. La calma regresó. Las nubes se abrieron, y por primera vez en días, el sol tocó el agua sin miedo. Horas después, el lago parecía dormido. Itzcoatl permanecía inmóvil, mirando su reflejo. El agua ya no mostraba rostros, solo su propia mirada cansada. Del fondo emergió lentamente el báculo de Teyocoyani, empujado por una corriente suave. Lo tomó entre sus manos y lo levantó al cielo. Que tu nombre no se olvide, dijo en voz baja. A lo lejos, un búho blanco voló sobre el lago, dejando caer una pluma que se hundió sin rastro. La voz del espíritu resonó por última vez. Recordar es vivir. Olvidar es morir. El viento se llevó el eco, y el lago volvió a respirar en silencio. El lago guardó silencio por 3 días. Ni aves ni viento se atrevieron a romperlo. Itzcoatl permaneció en la orilla, sin comer ni hablar, con el báculo de Teyocoyani entre las manos. Una mañana, la superficie comenzó a brillar con luz azul. En el reflejo apareció Xilonen, serena, con flores de cempasúchil flotando a su alrededor. ¡No llores!, dijo su voz desde el agua. Mi muerte no es fin, sino principio. Itzcoatl tocó el lago, y por un instante sintió su calor. El espíritu me mostró lo que viene, continuó ella. El agua dará vida, pero pedirá memoria. El viento sopló suave, y las flores se disolvieron en espuma. El agua comenzó a ascender, formando una espiral luminosa que rodeó a Itzcoatl. Su piel se cubrió de marcas azules, las mismas que llevaba Xilonen en vida. «Eres el testigo», susurró la voz del lago. «Tu deber no es pelear, sino recordar». El capitán cerró los ojos y vio las guerras, los sacrificios, los templos ardiendo, todo cuanto el imperio había olvidado. Cuando los abrió, el lago había vuelto a calmarse. En su pecho, una pequeña joya de jade brillaba con la forma de una lágrima. Supo entonces que Xilonen le había entregado su esencia. Esa noche, Itzcoatl encendió una fogata sobre las rocas. Las llamas danzaban, pero no emitían calor. A su alrededor escuchaba pasos que no eran suyos. «Teyocoyani», murmuró, y el eco respondió. De entre la neblina apareció el anciano sacerdote, su cuerpo hecho de humo y ceniza. «Has cumplido lo que ni los dioses se atrevieron», dijo. «El ciclo está restaurado». Itzcoatl bajó la cabeza, pero el precio fue demasiado alto. Teyocoyani sonrió, su forma desvaneciéndose lentamente. El agua no pide muerte, pide memoria. Al pronunciar esas palabras, su figura se disolvió en el aire. Al amanecer, el lago comenzó a florecer. Lirios y flores amarillas emergieron de la superficie, cubriéndola como un manto. El aire olía a tierra nueva. Itzcoatl miró el horizonte y vio una bandada de aves cruzando el cielo, el mismo lugar donde la tormenta los había destruido. «El sacrificio fue aceptado», dijo en voz baja. En el reflejo del agua, la figura de Xilonen se inclinó con una sonrisa. «Vive», murmuró. «Cuenta lo que viste». El capitán tomó el báculo. Lo alzó y golpeó el suelo 3 veces, como hacía Teyocoyani. El eco del golpe viajó sobre el agua, y el lago respondió con calma. Esa tarde, el lago volvió a dormir. Itzcoatl caminó hacia la orilla una última vez. En el agua, su reflejo ya no era el mismo hombre. Los tatuajes brillaban. Su mirada era tranquila. «¿Qué soy ahora?», preguntó al viento. Y una voz, dulce como la lluvia, respondió.
Él es puente entre el agua y la carne. Dejó el báculo clavado en la arena y se alejó sin mirar atrás. El lago permaneció inmóvil, pero en sus profundidades, un resplandor tenue seguía vivo, pulsando como un corazón eterno. Pasaron los años. El imperio cambió, los templos se cubrieron de hiedra, y los nombres de los dioses se fueron perdiendo en el viento. Pero en las noches sin luna, los aldeanos aún decían ver luces sobre el lago. Itzcoatl nunca volvió a Tenochtitlán. Se quedó en las montañas, viviendo en silencio junto al agua. Cada mañana arrojaba flores al lago y susurraba el nombre de Xilonen. Que tu recuerdo no duerma, decía. Los niños lo llamaban el guardián del espejo, y aunque envejeció, su mirada seguía joven, como si el lago lo hubiera adoptado. Una noche, escuchó un canto venir del agua. Era la misma voz que había soñado durante años. Itzcoatl decía suavemente, «Ven». Sin miedo caminó hacia la orilla, donde las aguas se iluminaron con un resplandor azul. Allí, entre la neblina, apareció Xilonen, intacta, sonriendo como el primer día. «Tu tiempo ha terminado», dijo. Él asintió, con una paz que nunca había sentido. «He recordado todo lo que pediste». Ella extendió la mano. «Entonces ven conmigo». Las aguas se abrieron en silencio, y ambos desaparecieron bajo la superficie, sin dejar huella. Al amanecer, los aldeanos encontraron la orilla vacía. Solo quedaba el báculo de Teyocoyani, cubierto de líquenes, y una flor de cempasúchil flotando cerca. Desde ese día, el lago nunca volvió a tragar a nadie. Las lluvias volvieron, y el campo floreció. Algunos decían que en las noches tranquilas podía verse a una pareja caminar sobre el agua, tomados de la mano. «Son los guardianes», decían los viejos. Él recuerda, y ella cuida. El miedo se transformó en plegaria, y la leyenda se hizo promesa ponte. Pasaron siglos. Los pueblos crecieron, los dioses cambiaron de nombre, y el lago fue olvidado en los mapas. Pero cuando el cielo se torna rojo y el agua calla, aún puede oírse el eco del tambor antiguo. Los pescadores cuentan que las sombras del fondo siguen moviéndose, protegiendo algo que no debe despertarse. No es un lago, dicen los ancianos, es un corazón dormido. Y quienes se atreven a mirarlo con respeto aseguran ver su propio reflejo, sonriendo. Hoy los niños del valle aún cuentan la historia del lago que traga a los vivos. Dicen que si arrojas una flor y pronuncias un nombre con el corazón limpio, el agua te responderá con un suspiro. Y si callas, escucharás el eco de una voz que dice, «Recordar es vivir». Así, la leyenda de Xilonen e Itzcoatl se convirtió en plegaria, en enseñanza, en canción. El lago sigue ahí, quieto, paciente, mirando a los hombres que lo miran, esperando que nunca olviden que en cada reflejo habita un espíritu, y que cada alma, algún día, volverá al agua.